2020 September 15 তাৰিখৰ পৰা এই গুণ্ডাগিৰিটো আৰম্ভ কৰিছিল আৰু চলি আছে। এতিয়া লাষ্টত এই, কি কয়, হুকুম সিং তেৰণ ঘৰতে গৈ পেলাই তেওঁক মাৰামাৰি কৰিছিল। তেওঁৰ ৱাইফক বেয়াকৈ ব্যৱহাৰ কৰিলে, এইটো ঠিক হোৱা নাই। ল'ৰা ছোৱালীসকলৰ মাজত কান্দিছে ল'ৰা ছোৱালীসকলে, এইটো বৰ বেয়া কথা। সেইকাৰণে এইবিলাক গুণ্ডাগিৰিটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি গভৰ্ণৰক আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। আৰু আচল বন্ধ কৰিব লাগে তেওঁ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া। এতিয়া তেওঁটোহে গুণ্ডাগিৰি চিফ হৈ গ'ল, এইটো হ'ব নালাগে। আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ এখেতক। Hello, 2020 aningkan pen September 15 tarik pen Kolonga along kecheng amat non anta la gundagiri akam klembomlang. Netum meeting kedodam aling, nelitum awareness campaign kiba ke, la Sixth Schedule Constitution law alam kethan namji aphan monit atum along dampo, alanglitum nangpadikdardun, nangchok nangthengdun titi. Lapen table soki law kitap anta nanghijik pilap titi. Kecheng ha Kolonga, 15 September 2020 pen non anta, non last ke ilitum kachinghon Hukum Sing Teron alangli actor ta actor, lun ta kelun abang, APHLC a-leader, alangliphan ahem damthlutsi la gunda atum damsi choktheng damlo, lapen apiso aphan ta a-ot langno pen keklem, lapuson klem damlo, achethok tum dam kak pusi pu amat ingvai phit. Henopik alam lake. Ilitum, monit atum India aso ke, arloso aphan ke lason ke-ot pu ke lake kertang. Seta alanglitum son klemdet. La amatsi nelitum non last lo lake. Lasi anke kadokave ta ako kipu thu ta halaso gunda atum kipu thu ta CM aphansi, CM si nangketoi pusi halatum puver titi. Lapusi puver amat nelitum ta chini nangkoklo, la CM Tuliram Ronghang Dangoria, Dangoria lo ne koson lo ne. Da la gunda nathu abang Dangoria lo, chethan aling seta. Lapusi alangliphan choningrilo, alangli lason akam klemkledet nangji, ingtonvek nangji pu helo nelitum pu. Athema arnisi het la Boro atum aphan ta, tribal atum aphan phlung nangji pu alam ta ningje, Kuki aphan phlung nangji pu alam ta ningje, lake itum tribal atum angbong kapachechok kapachetheng ra, election ahut pachelangpetpedet ra, hala Bongo Sena atum kehaiverji aphansi lake keklemlo. Netum chini lake arlo pen ke Bongo Sena atumsi la Tuliram Ronghang atum aphan ketoi varet titi lapu jo. Lasi nelitum kachiningri labangso a Bongo Sena a-order Tuliram Ronghang ta arjujedet nangji, Amar Sing Tisso ta arjujedet nangji, lapen ilitum Karbi atum anthu ke ba Inglong aso, lapen ke Adivasi, lapen ke Khilonjia Ohomia atum an ke arjujedet nangji. Lasi Pani sehat, Bharatiya Janata Party atum nangliphan mephi kekai heptak kisi bukan. Alanglitum neliphan mephi kekai ke neli te chinine kopi apotong kekai-lo ne. Alanglitum la nelitum la monit atum aphan kapachini akam klem varet titi. Lapen tribal atum angbong kapachelangpet, lapen Khilonjia Ohomia Adivasi atum an kachelangpet akam klem varet apotsi alanglitum neli mephi kekai. Athema ilitum chelangpet lote election thu ke APHLC haivekpo. Anke Bongo Sena rempo. Anke Bongo Sena atum kapehaiji ke Tuliram Ronghang aphan pehaiji, Amar Sing Tisso aphan ason son pehaiji, komatne la Karbi aphan kachinghon he, pok ne pok the anta choklo pu kamatha atum aphan ke pehaiji halatum aphan ke. Hala kehai ke lake Karbi le kehai kalilo. Amonit le Karbi seta lake Karbi le kehai kalilo, lake Bongo Sena si kehailo. Lake ilitum the working of democracy ke lapu helo. Democracy pu a-law, aron pen kacheplang ke lahelo. Komat aphansi kapehai ma? Amonit ke Karbi mene seta kapehai abang jongsi hala Bongo Sena atumsi, Bihar Sena atumsi kapehai pulote, hala ke Bongo Sena pen Bihar Sena a-MP lo, a-CEM lo, a-EM lo, a-MLA lo, a-minister lo, lake itum chini lor nangji. Lasi lason Bongo Sena atum kehai, kapehai longledetji aphansi neliphan amephi kekai lake. Dak Diphu rongsopi angbong along APHLC asong pen dak sit-in demonstration kebi pon ke jasemet pet ke theni. Ethe abangke BJP lo lapen CEM kejapon a-team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arlo gundagiri mate gundaraj mate jakong thurphlut pen rat aphan kether kehap halabang ington nangji. La ethe lo lapen theni abangke alanglitum jakong kethur angdeng kelit lapu-an lo, non abangke bang ahem arlo ludam chok pen so arlo aphan ta man pithekthedetlo lapen osomar aphan anta latum kapaphere halapu-an angdeng anta alanglitum damjuilo. Laso apotsi pini athepi pen itum laso athepi an pensi laso sit-in demonstration abangke biponlo. Nelitum ahokpet abangke pini candle light vigil mate milur ot dong pen nelitum thang slogan hanghepin pensi lapu armu chejeng ponpo, isi monsam atomon keponji aphansi pini jasemet pen permission kehang. Sita aron ke-or atum, police administration atum kopi tong kamatha lone, hala candle light vigil abangke nangpado longle. Oh, monsam abang tongkar i-e lone kopine labang chinidetlo sita sit-in demonstration abangsi nangpironglo. Nelitum jasemet pet kamatha abang lahelo. Hala BJP atum kipu abangke nanglitum jongsi mephi kailo pulotangte nelitum ansose klemji pusi nangchingbaidun. Chepate thurong. Lasi nelitum mathalo lapuson chingbaibom pulotangte le ko-anlo kele pulo ke. Lake hamphang atum aphansi lake nahokji. Lasi nelitum mathalo tonte chok. Nanglitum jongsi lason mephi kachekai kadokave abangke nangchingbaidun rongji pulotangte nelitum abang klem kelo hala abangke. Monsam abang ri thurong pon nelitum abang. Ante monsam jongsi do nangji pulotangte kosonlo monsam doji ke? Monsam do nangji pulotangte kether kehap avedet nangpo. Non neli pini rat aphan pachini ingtung, nelitum a-list kachesalam do. Neli pachini ingtung. Jasemet pet CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a-BJP atum batai ko-anlo. Rat aphan kether kehap mei kepidun batai ko-an ma neli thanpon ingtung. 2022 aningkan BJP klembangphu atum ha Dongkamukam Phankri arong along alanglitum BJP klembangphu atum APHLC asai ahem along chair peheno lap henglap. Lake mesenlo ma? Lapen adunthu abangke Rongkuru along APHLC office along abang, dak abangke nelitum office kaparjap-i pu anujok along si kechak abor do lapen ta anijok pen amat ha asi kechak abor pen ma havar phit. Lapen adunthu abangke Chongkan along APHLC asai ahem abangke me kaichok. Langsudu along me kaichok. Komatlo klem ke lake CEM amethang ahomosti arlo Bithung arlo lahaihui non neli Phankri arong Puthepi, Langsudu, Chongkan, Rongkuru lahai ke lake Bithung arlo saiselo. Lapen CEM akehai alangli methang thurphlut pen phone pen kether lake akehai Sipson Hanse, akehai Samson Teron lapen akehai Samsing Hanse. Lake neli le kaningje chot kali. Laso a-phone recording ke pini jok ta arjulong thailo. Lapen ako dothulang 2024 aningkan, pining an, chuning aningkan PGR VGR aphuthak armu kachejeng ahut CEM amethang thurphlut pen, hor araki pen, rat angbong, rat achatai, rat angno kether kehap ma aphanlo, labangke akehai Litsong Rongphar lapen akehai Samuel Terang aphan, lata rat theklong hur, neli le kaningje alam kali, APHLC le kaningje alam kali. Lapen anpar KSA Inglongpho asai hem Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.